Yam hnub no ib mus sib lom zem kawg yom. Tsheej, koj kawm ntawv tas koj yuav mus dab tsi os? Tsis paub, kawm ntawv tas hnub puav seb ua li cas. Los. Hnub no ib mus sib lom zem kawg yom. Nus, koj mus dab tsi na cas koj ho nyob ntawm koj na? Ntxawm, koj los? Kuv laj laj nyob tom tsev kuv thiaj dhia tuaj nyob ntawm no si kov xov tooj xwb os ntxawm. Kov kov xov tooj es twb tsis nco qab pom nej, neb mus dab tsi los? Twb yog Tsheej mus kawm ntawv los wb sib yaum tuaj si xwb os. Li los? Ntxawm, tus ntawd yog twg na? Tus ntawd kuv tus qub kiav roj. Qub kiav roj ntsa. Qub kiav roj ces kuj qub hluas nraug. Tsis tas yuav tsis, ntxawm, ntxawm, yog koj tus nrog nrog yuav mus pluag na, yog ciaj lub tsheb nruag li nruag ces xib nrog li xwb. Tus tsheb na tus tsis tiv kuv txiv tus neeg ciaj ceev dua na. Ntsej muag, lub tsheb nruag los kuv li na, tsis yog koj teeb meem na, yog koj yuav thuam kuv luaj koj. Koj lub tsheb no pauv kas las Nyab Laj twb tsis yuav na, kuv tus txiv nees na, pauv tau 30 tsiab kuv txiv twb tsis muag na. Koj hais yog na, ntsej muag no na, tej saw no saw cuav xwb, nws muaj plhus coj thiab. No cuav, tsis muaj plhus coj. Luag ntsej muag na, saib ntsej muag mas yog li neeg quav yeeb os, saib rig rig no mas yog li neeg loj leeb na. Tej tsheb na tsis nyiag qhov twg los, ces pob tas tsis muaj nyiaj khu li os tus hlub. Tus hlub, koj hais yog mas, ntsej muag no na, lub ntsej muag zoo yam ntsej muag quav yeeb xwb. Tos kuv muab nws tso los tham koj los yog niag zoo li ntawd xwb los mas. Ntsej muag, yog koj muab kuv thuam li no. Ntsej muag, koj dab tsi no rau kuv tus hluas nraug? Tus hlub, mus ib mus. Ntxawm, tau koj tso. Ntsej muag. Nyob tos kuv tso zis lawm mam mus. Yog, zoo nkauj no tus muam. Ntsej muag, cas muaj plhus li. Ha ha ha, tham no yog ib le kwv. Puas, ib co. Tham no yog ib le yog tso koj. Ib los, koj ib niag ruam tsawv thiab ces yuav muab nws ntes kiag ua koj poj niam xwb yom? Cab mus. Nyob koj txhob kev tsis koj mas. Me tus ntsej muag, me xav tas me luj kuv ntshai me no los? Tsheej pab kuv mas, ntsej muag muab kuv tua roj roj, koj pab kuv mas. Tsheej pab kuv mas, Tsheej. Nyob twj ywm. Tsheej pab kuv. Ntsej muag. Ob tug ntsej muag, me tsis tsum thiab puas yog? Ntsej muag, koj tsis tsum ib muab koj tua kiag tam sim no ho. Tij, ua hauj lwm saib. Kuv thov neb, neb txhob li ko, kuv mam li nrog neb mus. Cia mus. Ntsej muag. Tog tso. Kwv neb dab tsi ko? Rhuav plhu luaj li. Nug koj pab kuv, niag ntsej muag ntawd yuav zij kuv mus ua niag ntsej muag ntawd poj niam. Thov txim tij laug, tsis paub tias koj hluas nkauj no. Thov txim tij laug, tsis paub tias koj hluas nkauj no. Ob kwv, neb yuav rhuav tij laug plhu dhau na. Kav tsij khiav mus tsev. Ua li tij laug, mus. Wb mam mus. Ntxawm, koj puas cas? Ob niag ntawd yog kuv ob tug niag qhev uas yug kuv cov nyuj xwb. Kuv kom ob leeg nrhiav nyuj no ces ob leeg cia li tuaj tsis twb meem rau neb, txhob xav li cas na. Tij laug, ua tsaug koj pab wb, tsis muaj koj ces lawv twb coj kuv tus me ntxawm mus yuav os. Tsis ua cas, tsuas hais tias koj hlub hlub kuv tus me ntxawm yav tag los xwb ces zoo kuv lub siab lawm. Nus, ua koj tsaug, kuv xav tias thaum wb cem cem koj ntshe koj tu siab lawm no. Cas hnub no koj tseem pab wb thiab, wb ua koj tsaug. Tsis ua cas, tsuas uas neb sib sib hlub thiab zoo xwb ces zoo kuv lub siab lawm. Txij hlo hnub no mus neb tsis txhob saib uas tib neeg thuam tib neeg yam uas qhov uas lawv tus kheej thiab twb yog khoom siv na. Kuv xav kom yav tom ntej neb ua neeg zoo xwb mas. 我們在這裡，在這裡等你。